газет варемын. «Удмурт дунне» поттэ 10 газет егитъёслы. Отын юаллям егитъёслэсь, соослэн сайтсы вань, ог 400 адями котыразы уже соослэн, соослэн ӝыныез иностранной кылын, со продвинутый бен мед луозы. И юало, кыӵе тынад яратоно ансамблед. Отын кунгож сьӧрысь ансамбльёс, асьмелэн сыӵе модный кылъёсын, иностранной кылъёсын ансамбльёсмы вань, соосыз верало, одӥгез но «Айкаез» уг вера, одӥгез но «Чипчирганэз» уг вера, одӥгез но «Зарни шепез» уг вера, «Инвугурез» уг вера и так далее. 400 адями, самой продвинутый якобы марымъёссы. Валаськом асьмеос культураез. Тани туннэ нуналлы асьмелэн поттэмын, «Герд» газет поттэмын ведь. Ортчытэмын, марым, «Дорвыжы» фестиваль. Значит, кутэн, вашкала куэн дӥськутэн, но ведь якобы та удмурт культура. Ӧвӧл со удмурт культура. Удмурт культуралэн, удмуртлыклэн шор сюлмыз йӧнолык. Йӧнолык. А не кут. А не кут. Кутэн ӧз ветлэ вашкалаос. Лыдӟоно, гажано эшъёс, археологъёслэсь гожъямзэс. Историмес ум тодӥське, культурамес ум тодӥське, гожъяськомы кут со. И котькытын кут. Бурановскийлэн но али музее, это музей ӧвӧл. Каримов ваем киужъёсын марымъёсыз выставкаез отын, ваньмыз кутэн. Мон тӥни тазьы черекъяй Каримовен. Кутъёстэ быдто. Тон шуисько, ваньмыз бигеръёс но кутэн ветлӥзы, ӟучъёс но, но кинлы кутэн уг потты. Нокытчы но, музее но уг данъясько. И вот таӵе вераськонъёс, куректонъёс. Гань-гань вераны тае уг лу. Значит, берпум тезисэ таӵе. Берпум тезисэ. Асьмеос гожъяськом: дискотека со туала культура луэ. А удмуртэз бере кылемын. Эстрада со туала культура. А вот Пантелей Кузнецовлэн выл-вылъёсыз ведь, Постниковлэн, со бере кылем культура гожъяськом. Озьы озьы. Та бордын туж зол ужаны кулэ. И егитъёс табере малы удмурт кылэз уг дышето, малы удмурт луэмзы уг поты, соос гожъяло. Удмурт со тани кыӵе, таӵе луэмзы уг поты соослэн. Соослэн продвинутый луэмзы потэ. Альберт Алексеевич. А соослы валэктон уж но. Альберт Алексеевич, значит, туж вазь тау. Мон валай, что Пётр Павлович монэн быдэсак соглаш, выльысь люкаськом, ортчытом бадӟым залын конференция, и быдэс нунал та пумысен вераськом и кылдытом программа. Тау, Альберт Алексеевич. Альберт Алексеевич, али но фольклорный праздникъёс дыръя, конкурс дыръя, кин потэмын вал кутэн, кин туж шӧдэн потэмын вал, со ик потӥзы данэ. Асьме жюриын но озьы ик пуко: кутэн ке потэмын, тон фольклор, кутэн ке потэмын, тон фольклор ӧвӧл, вот тӥ шонер верады. Удмурт адями кутэн ӧз ветлы, со курадӟон вал. Курадӟон со вал. Соос ветлӥзы толон, а вашкала дыръя, вашкала дыръя кулэсь вал кутскысянзы, вашкала дыръя. Толон гинэ кутэн ветлӥзы. Кутэз дӥсязы, ёрмыса, со ёрмон. Давайте кут сярысь асьмеос ортчытом нимысьтыз конференция.